Hililo ko mga kalapoldoy, karon kalapoldoy nako sa kong farm kalapoldoy oh. Nako diri karon kalapoldoy nang survey ko kalapoldoy oh. Dagko na kay ko mga kung tanong kalapoldoy oh. Purabuyag na kalapoldoy oh. Sana all purabuyag na kaayo kalapoldoy mo. Maniwa panay na oh, nabunuhan na ni sa kalapoldoy. Ano siya gibunuhan man ni complete. Man sa kalapoldoy, man complete 14. Mo ko ni gilabunuhan ako ni kalapoldoy para talatambok pa ang atong talatanom. Mano siya oh. Mano dire kalapoldoy. Kani sila kalapoldoy, mao ni siya mauna kalabunga kalapoldoy. Masala income na tani ni. Kaloyan ni tani kalapoldoy. Kalapaldo tani kalapoldoy. Oh. Nako de karon. Nangina kalapoldoy oh. Na dire ko to kalapoldoy. Bye-bye kalapoldoy.